Hai sahabat Persada, pneumonia pada anak adalah suatu infeksi yang menyerang pada paru-paru anak. Diawali oleh suatu infeksi yang di atas, ya, mulai dari hidung, kemudian tenggorokan, kemudian dia menjalar ke dalam paru-paru, sehingga paru-parunya menjadi peradangan. Saat terjadi peradangan ini, paru-paru biasanya akan ada cairan atau radang, sehingga menyebabkan oksigen yang ke dalam paru-paru itu akan menurun atau berkurang. Nah, ini yang menyebabkan anak tersebut akan menjadi sesak nafas, bahkan kesulitan bernafas. Faktor risiko pneumonia itu adalah satu, bila seorang anak lahir dengan prematur. Yang kemudian kedua, ibunya juga tidak memberi ASI pada anak tersebut. Yang ketiga, anak tersebut tidak imunisasi secara lengkap. Yang keempat, anak tersebut pernah menderita atau mengalami infeksi seperti HIV ataupun infeksi seperti campak ataupun cacar air. Faktor risiko lainnya untuk terjadi pneumonia pada anak ini adalah bila terjadi kelainan bawaan baik di dalam saluran pernafasannya maupun di paru-parunya. Faktor yang lain adalah faktor lingkungan, di mana lingkungan yang kurang baik seperti terlalu banyak asap dari pabrik misalkan, asap bakar-bakar, kemudian asap kendaraan, dan juga asap rokok itu sangat risiko untuk menimbulkan pneumonia. Gejala pneumonia itu sering diawali dari adanya infeksi saluran pernapasan atas, mulai dari hidung sampai tenggorokan, kemudian berjalan sekitar 2-3 hari baru muncul gejala-gejala pneumonia. Gejalanya apa aja? Antara lain adalah batuk, kemudian ada panas, kemudian disertai dengan sesak nafas. Setelah itu pasien juga akan mengalami kelelahan, ya, kemudian melais, tidak mau makan, bahkan ada yang sampai muntah. Pada kondisi yang lebih parah, sesaknya bisa disertai dengan adanya sianosis, yakni warna biru pada mulut dan kuku, ya.